Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Ovom prilikom ću vam pokazati kako na WhatsAppu promijeniti jezik s engleskog na srpski i obratno. Pa da počnem. Uđete u WhatsApp, a zatim ove tri tačke sa strane, a onda u Settings. Prema dole. Zatim u App Language. Tu kliknete. A zatim srpski. Sada smo promijenili, znači, s engleskog na srpski jezik. Vidite sami. Ukoliko želite da ponovo vratite sa srpskog na engleski, kliknete na ovo jezik aplikacije. I onda idete prema dole. Tražimo, znači, engleski. Kliknete na ovo English. I sada smo promijenili sa srpskog na engleski jezik. Vidite i sami. To bi bilo sve u ovom klipu. Zapratite me na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljeni. Pozdrav do gledanja.